Hello maning kakabsat. Chắc mawatan daytoy rigna sipud pimanaw ka pwedeng na balasiw tao din ang panang imbatin na nga agmay maysan marik na itantirigat na mayadayo itinapatik kenta alos dumong kain panaw mo ajak idin inkas kaso yun mulay no adayo katen na sikat nilaon di puso perik na sumampet kanta na namin ta niraksa isinangan ng maayan marik na kitang tirigat na mayadayo itinapatik kenta alos dumong kain panaw mo ajak idin inkas kaso saan kuman nga agbaliw pa'y panmateng nga inka inpaay ikarimngan asisyak laeng agikut puso ken nakem yung tunay no adayo katen na sikat nilaon tuy puso perik na sumampet kanta na namin ta niraksa isinangal ng maayan sumampet kanta na namin ta niraksa isinangal ng maayan Upang rayak apanunuten no kasano pagbanagan ayat nga dirumbeng inilalat tay suti guswen nuwawanen ni pamate ket agdakan sidong sa bali no gusto maagbangan mapukawa kita apat jak ipilit tuy bagi no awal pamatig mo kaniya when no gapu
panunutin no kasano pagbanagan ayat nga tirumbeng inilalat tay suti gustwen nuawanin ni pamate ket adda ka silong sa bali no gusto maagban na mapukawa di taampa dan ipili tuy bagay no awan pamatigmon kaniya when gapu nabay bayan na natuloy ayan ko din tuwag balbaliw ken ka gapula tasika awan sa bali apat pagye gapu tasika ay ayat nga Apay kadi aniat nagbasula taapay sikat ay nang lipat so emano aniya di nagkurangat ay tapang bakawan iba ay buka niya ko nada nalakalat manglipan ngem sikalat ng isang latoy ayat nanalaklaka kadi agayat di sa bali no di pamatig na sinaw na sudi kasanupay tilawang ko no awan ka jak maibtura na siyagtay panawam etyak kabailan itiyak may isa tapang matig mo isulat iyak sa ko apay kadi aniat nagbasula taapay sikat ay nang lipat so emano aniya di nagkurangat ay tapang makawan iba ay buka niya upay tilawang ko no awan ka
matik mo isulat tiragsak ko. Malabdan day tuwirik na nga agladingi nga sikat malagip ko agsa sa inek day tuy puso tilak ame asa kentuog jak maep tuy patase biyag ko nga ito rin lupay na sakit nga awate tinagsina mga puso magpinpin natin. Makariknaan di kan tupulos malipatan na minsan nagpalinga ang paset bibiyag ko agiyaman na tatim ka anang paraniyak nalidem alubong ko ay ayatin kaunay uray ang kandito'y dena jak maepeng tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin lupay na sakit nga awate tinagsina dua nga puso nga pinpinate. Kalat makariknaan di kan
Day na ba ng tartarabay? Thank